Rivnar gularøtur, niður í mínar. Føtur, bótarsúpan, nakað sølt, vera í mín runda skølt. Løgið kann vera, løgið kann vera. Mjólkin feru í tarmar, bollarnir í armar. Havragry vi, sukri ja. Havi í stórutá, soleiðis ganga, soleiðis ganga. Ikki hoppa niður í havragryna. Knettið fer í langan, rognini í rangan. Her að nalva einu sín, veittrar til sín lítla vín. Okkur skal hún gera.